ma tean seda , et see on sirgel 15 . nüüd käi terve maailm läbi . võib-olla me läksime üldse valesse serva . leidsin 15 üles . Toomas , kuule üks asi , mis selles raamatus nii erilist on ? see on Oliveri kirjutatud , tahan teada , mis seal kirjas on . mis järelikult mina lasin selle juba õhku . hallo ! tule Minecrafti ! Erko ja . no sa ütlesid , et sul läheb umbes tund aega veel , me mängime hetkel . oleme tagasi pärast pausi . ja tule lihtsalt niiviisi , et tapab . tšau . tšau . Toomas , mis on ? pane see uuesti alles siis käima , kui kõik sees on , kui me hakkame spliifi tegema . muidu sa raiskad lihtsalt rekordimaas aega , siis keegi ei tee mitte midagi kasulikku . ma sain oma Minecrafti tööle . su terve see aeg lihtsalt laadis või ? ei , Minecraft pani kakat , noh . kakas lihtsalt . tean , aga . tead , et . me teeme Minecrafti . ja server ise ronin 3, 2, oh, juba ronin . hea küll . Aksel Poo on siin . ma õppisin juba ära . Aksel Poo . ei ma tean , ma lendan juba ringi siin . palju mu FPS on ? 63 , aga see on sellepärast , ma olen mingi kõrgel õhus onju . ma ei näe sind . aa , nüüd näen jah . okei , aita mul seda värki ehitada . jaa , aga mingi räme lag on serveris . serveri lag jah . oota paar minutit . ei oota 30 sekundit ja siis ta peaks ära minema , mul on ka niimoodi , et serveri lag on 30 sekundit . mille peale ma kirjutasin oma baasi koordinaadi . mida ? mida sa ütlesid , Oliver ? oota , puu koordinaat oli 15 . mida ? puul selle koordinaat oli 15 . kas sul läägab ikka või ? ei , mul ei läägu , ma panen oma setting uid korraks . okei , oota , kus sa valmis oled ? kaju , et see intro ära läheb , mis on ? palun keegi tapke mind . okei . ole , pane lihtsalt slash kill . pane endal command'ideks slash kill . pane lihtsalt slash kill . aa jaa . see tapab su automaatselt ära . You do not have permission to use this command . sa pole hommitud või ? Aksel , mingi räme läheks , sa mingi paned blokke mingi ühe sekundiga . ma loodan , et Uku ikka ei lõhkunud seda voodi ära , selle voodi ära . ma õppisin sind ära nüüd . näe , Tair , vaata , sa näed seda . mina õppisin ta ära . niimoodi . jah , jah , see niimoodi . oota , sa mõtled . teeme layer'id , vaata . au , Oliver , sa mõtled Uku seda voodit , mis meie kolmandas baasis oli või ? hakka rohelisega ja siis ma . okei , Uku ikka ei lõhkunud minu voodi ära . aa , see oli üldse X22 . no , mida ? X22 Z91 . jaa , ma tean , ma kohe lisan Erko Add Me To Call'i . Erko . joo , Erko , tule serverisse , me rekordime siin juba . kaua ? TP . sa võid veel . sa tuled . jah , sa võid veel . 88 punkt . see baas . 196.30.212 . oli , kas see on see baas või ? kopi , ma ei viitsi mingi hakata , kopi . kas see on see baas või ? jaa . me teeme server mingi teises arvutis . Agnes , mine ära . miks sa ei viitsi kirjutada , noh , me ütleme sulle , ei tule serverisse või , mul jumal pohhu või ? ei tule küll , mul läheb mingi lahe Minecrafti . aga oli see . neli ikka või ?
Kaks läki teeme sellise nurga hoopis. Kuidas sa ei saa? Et selline kaks nurka äkki. Ole vait! Mis mõttes kaks nurka? Niimoodi, et kaks korda kaks nagu blok nurk. Ates ütleb, et ta ei saa... No jah, ikkagi teeme jah nurga valgus, et ei annud üldse, et me nii kõrgele lähme. Nüüd täiesti hulluks läinud. Kus Oliver? Mis sa arvad, see Oliver on? Ema arvutis. See on mingi hull aeg. Mul on 70 FPS-i. Ta on... 16. Mul on overnight, tausalt. Tegelikult on 200 FPS-i. Oota, mis oli 88? Oliver, kus raamat on siis? Kuhadi raamat? Vaata, kõik chestid läbi äkki on kuskil hit. Aksel, mis selle oli 88? Punkt. 196. No. Ega sul on ka hästi kuulda ja kiirutamist. 30. Ja mul on siin punkt 2.1.2 ka veel. Jaa. See ma ei ole. Ei ole see õige, punkt 2.1.2 ongi õige. Ega sa saab meiega pool tundi alla umbes. Miks? Ahaa, jah! Oota, hoopid su koera. Okei, see. Respawni või teleportiga mind nagu. Või ma ei tea, kus te olete, ma olen mingi spawn, see on mingi pära põrgus. Oliver! Kohe teleportin, oota. Ma olen teleportis. Toomas, kas isa vaatab ka neid videosid? Mis mõttes? Keegi põhjus. Või Erko, aita nüüd selle Spliffi areenale seda ehitada. Oliver, kus sa kadusid? Tahir, mida sa kihtis? Erinevatest värvi kihtidest nendest ehitada. Kui paks on juba? See on natuke ära alpoolt ära lõhu ja niimoodi. Tee lihtsalt niimoodi, et vaatame, millest me praegu. Kõrra, ma kuksin alla. Kas sa oled survivalis või teises kreativis? Kreativis? Okei, ma vanin su kreativis. Mis siin toimub? Miks sa ei mingi nii kõrgel ehitata seda nagu? No ma ei tea, nalja pärast. Kus sul oli veel? Ma tean, Tair järgmise kihi teeme lumest. Aita, kus su raamat on? Ah, lumest, okei, ta või. Ma tulen ka aitama. Kus su raamat on? Kus lume jään? Ole või? Ehitus blokki tal. Jaa, ma tean, et see on ehitus blokki talle, kui ma ei lõhta. Kus sinul õllakas raamat on? Oh, mul on 30 FPS-i. Normaalne. Mul on mingi 70 või 80. Mul on peaaegu 100. No ma olen suht kindel, et mul ongi praegu 100, aga noh. Mina ei hakka midagi praegima ega midagi. Kui ma seal vaata... Mul on 43 FPS. 43! Ema arvutus pidi mingi 10 ainult olema ju. No, vahepeal on sellise parema, ma ei tea, mida Oliver seal teeb, ta häkib lihtsalt. Ei, mul on hetkel 27. Ole, kus see raamat on siis? 30, 24, 23, 22. Oliver, vii mind raamatuni! Ma ei tea. Äkki on seal. Oh, vaadake, minu on skin, mul on see Eesti skin, vaadate. Vaata, Eesti lippud on jalas. Kus? Erka, ära tee Eesti lippu ja lootame, teeme paar kihti veel. Ei, vaata, mul nagu seda skinni, mul on mingi Eesti lippud on jalgades. Ei, ikka seda Rammsteini. Okei, teeme nüüd kolme võrra kõrgemaks seda värki. Ja mis kiht nüüd tuleb? Oota, veel ei tule kihti, teeme lihtsalt kolme võrra kõrgemaks seda iron blokkidega. Me võiksime... Kas sa ka kreati mood või? Mida? Tõelda kõik kreati moodis või? Jah. Aksel, sa on mingi blokkide sellest glitchid või? No see oleneb sellest sinu neti ühenduses, sul on siin neti ühendused ka glitchid. Minul just sina klitsid. Äkki on mõne seina taga üldse.
Oota, Eri, mitä harkkassi niitäkin? Mä kaivankin selle pärast seita. I don't know! Mul mingi klippi, mingi lag. Tuli mingi 6 tükki korraga. Mul tuli mingi lag sisse. Jaa, tuli mingi lag 6 tükki korraga. Oi, ma siis leidsin midagi. Kus on? Okei, teemme nüüd nii kõrgastat kairilt. Jaa, ma ei tea, miks ma mingi lag annan. Jääd on lag. Mida viitkarit? Oliver! Kuidas ma sattusin sinu juurde teleportides puu otsa? Killast olla, ei mennä pikemaks, see pole vaja. Ma ei tea! Okei, praegu näo kõrgusega. Kul pole aisi. Imelik, tuli küll mingi kõrgus. Oot, teeme vähemalt sama kõrgusega. Oot, ma proovin siia panna midagi. Mida fucki? Aa, ja äkki sellepärast, et ma läksin oma paasit teema. Mis sa räägid, kus sa vist leidsid midagi? Kas on mingi areena või? Kus ma hakkan fightima? Mine minu maa kaasi ülevale korrusele üldes. Ei, see on areena, aga PvP areenat võib kõik seda. Kus sinu kaas nüüd on, sest ma teleportisin sinu juurde ja ma ei tea, kus see paas on. X22, 7, 9, 9, 9. Ei, kus sa oled, Erpa? X22. Agnes, mine kohe ära! Z91 või? Erko, kui võiks meil sama kuulile festi teha sellest? Mis Z oli? Mida ma võiks teha? Okei, nüüd teeme niimoodi, et järgmised tiid kõik teeme lume. Oh, mis oli või? Ütlesin, et Z oli! Lume! Ma panin ka endale taimalt peale. Ma mõtled on teile. Aijaa mu kõrvad, sa lõhud mu kõrvaga lapid ära taumas oma häälega. Ongi. Oh, kes mingi redstone lampi siia pani? Ma ei tea. Kaks tairist pani, siin on mingi. Jaa, nüüd vaata, milles me järgmised kiit teeme. Järgmine kiit on kuld ja teemad. Need on nagu raskem lõhkuda, need on alguses parem. Ja siis kõik asjad ja siis kõik inimesed saad teatud tööriistad ja siis panna kõik survival moodi. Oh, mis viiend osand peal? Või ta on kuulda? Eest. Mina see võiks olla... Mitmelt osand... Oliver, kuidas see ju Z oli? Mitmelt osand praegu rekordinud? Viimast. Mingi osa number 9000. Ja osa number 9000, Toomas lõugab Oliveri peale. See on täiesti väga hea. Aga Toomas, millal see YouTube välja tuleb? Ülejärgmine suvi. Ja ülejärgmine. Selle aja peal on meil juba, ma ei tea, 5000 projekti tehtud. Kas ma võin mingi oma maja ehitada kuskile või? Oli, mis see on lõhetas Z oli? Tair, kas sa järgmine aasta ja seda Fiite Piist on liisi tahad mängida meiega? Ma ei tea, võibolla on juba uus parem modpack väljas. No jah, aga kui on mingi huus ja siis teeme seda, aga nagu järgmine suvi tahad. Et nagu mina runnin serverit, et siis sellist imeliku läägi ei ole. Jah, ta või jahselt. Sina ei saanud see kord hostida serverit. Nüüd teemad. Ma ei saanud sellepärast, ma ei saanud oma wifi seda ruuterit ära ekkida, aga ma pean teha see seadmetele resetima, aga ma ei hakka, sest nagu nii on viimane osa. Aga mis me sellise imeliku asja teeme siin? Mida? Mida sellise imeliku asja siia teeme? See on nii äge. Oliver! Ole, mis Z oli? Oi, mis Z oli? Z oli 91! Aitäh! Ma saakas mingi nukka. Ma olen nii raske, kui ma kuulen siit toppel. Nüüd ma teleportin, et see kõik minema, et siit on hullud. Toomas, oled juba pool tundi seda raamatut, et kõik. Mis see raamatut on, Matsi peal? Mingi mõtetu asi oli seal kirjas, Tom tahab mingi teada, mis seal kirjas oli. Lõpuks mingi mulle maitsevad küpsised ja siis taas mingi pool tundi otsib sellist raamat. Kes sa kirjutas selle raamatult? Oliver ja siis mingi Tom otsib seda mingi 2 aastat tagane. Sa leidsi mu baasi, see ei ole kõik, teised on ka. No mida kõrdi? Ma ütlesin, et midagi paska on seal kirjas. Mingi logi raamat. Ei, seda, sa leidsi mu baasi. Mida? Okei, Aksel, ma ei viitsinud mingit fucking layerit, jah. Okei, jah, nüüd. Aksel, Aksel,